Kɛɛl rɛw diɔ̱k i̱ ŋuan, kɛɛl rɛw diɔ̱k i̱ ŋuan, malɛ kä run waŋ ɣän cip. Brown Bol kɛ Naath International Radio America. Ruac yɛ kɛ yɛ kä thok nath kä thok nɛɛni ti naath kɛ yɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Go̱o̱rä ɣöö tëë ti bä kuën yɛ ti bia rɔ̱dun pal piny kɛ kɛ yɛn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bi yɛ liɛŋdiɛn bi yɛn kɛ nhɔk. Ɛn walɛ ɛ diɔ̱ɔ̱k lɛ ni cäŋ kä ŋuan kɛ pay la cual kɛ pay ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ruɔ̱n ki̱thni da̱ŋ rɛwä wi̱i̱dɛ jiɛn da̱ŋ rɛwä wi̱i̱dɛ bäkɛl tɔp kɛ ɛn walɛ ɛ ɣöö bä Mandɔɔŋ bɛ nyɔk ɛ mi nööŋä jɛ kɛnɛ dho̱o̱l ɛ cual kɛ RC Makɔ. Dho̱o̱l ɛn da̱a̱n la cual kɛ RC Mak kɛnɛ Mandɔɔŋdɛ. Go̱o̱rä ɣöö bä kɛ ɣɔn ɛ nyɔk kɛ jɛn diɔ̱ɔ̱k lɛ ni ce̱tkɛ mëë cä la̱r yɛ. Mi luni ɣöö cärɛ mi cä nɛn ɛ tämɛ pa̱ny, cärɛ kueth cɛ jɛ thöp dɔ̱ŋ tekɛ kä reliable source mi gɔaa. Hold on and let me see. Bol source mi gɔaa ja cä wä ni dho̱o̱l mi la cual kɛ RC Mak Munyidɛt kɛnɛ Mandɔɔŋdɛ. Bä kɛ ɣɔn ɛn walɛ kɛ mi wëë wä nyan. Well, ca latdɛ kɛn ɣöö network thɔŋ mi bɛcɛ gua̱a̱th ɛ tekɛ thi̱n i̱. Mi luni ɣöö ɛ jɛɛn ɛ la riɛk kärɔaadɛ network ɛ wa bɛcɛ kä location ɛ tekɛ thi̱n i̱. Mi luni ɣöö mi wëë wä nyan ɛ nyɔk i̱ yɔɔ ca bi kok three time. Mi wëë pak bɛ mi ci mëë pan kä jɛ bɛ jɛ nyɔk ɛ mi lätdä jɛ. Mi luni ɣöö go̱r kɔn ɣöö banɛ Mandɔɔŋ dee kɔn ɛ bɛ nɛn kä dee kɔn dho̱o̱l ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ dee kɔn ɛ ben thiec kɛ taam ɛ di̱i̱t ɛ tekɛ jɛ mɛ mɛ cɛ rialikä mɛ ɣöö nɛnɛ cɛ taam bi wɛth dɔɔr bɛ ben wɛth kɛɛl kɛnɛ Mandɔɔŋdɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bi Mandɔɔŋdɛ te tekä. A go̱o̱r kä ɣöö bi mandɔɔŋdä te teekä ɛ jɛn mi lätdä nɛmɛ kɛ jɛ. Mi lön ɣöö nɛmɛ a puɔth mi thilɛ mi te kui̱c ɛ kui̱c ɛmi. Mɛn kualɛ go̱o̱r jɛ derɛ ben ɛ ɣöö dee kɔn ɛ ben thiec kiɛ dee ɛ ben thiec kɛ jiäk i̱ ta̱a̱m ɛmɔ di kä wa̱a̱. Mi lön ɣöö ɛn tämɛn ci mëë pan cɛ rɔɔdɛ nyɔk. Mëë pan cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛn tämɛn cɛ ɣar thi cɛ nyɔk kɛ joc raar ala ɣöö cɛ lo̱k i̱ bɛ bɛ rɛc ɛ jɛn ɛ pan. Lɛ ɣän a refresh inɔ bɛ refresh ci derɛ rɔ lɛl. Ca lat ɛ gɔaa ɣöö network a wa jiäk ɛ thɔŋ ɛmi ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Kä area tekɛ thi̱n i̱. Mi lön ɣöö ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱rä bä lar jɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛn ri naath. I̱ mi wee jɛ wä nyɔk kɛ lo̱k one more time nyɔk wä kɛ lel again. Mi wee jɛ wä nyɔk kɛ lo̱k cu kɔn time bi wɛth. Kɛ ɣöö mëë can discuss pan kä jɛ cɛ rɛ mi cä ji̱ jiök ɣöö wer gua̱a̱th mi tekɛ wifi mi gɔaa. Ɛn jɛ ɛnɔ mi la cɔal kɛ data mi la yɛn a kɔk kɛ yio̱w cɛ rɔ lot kä Kenya wi̱ni mi ɛn mi ti kɛ wifi mi gɔaa. Kɛ ɣöö nɔ, cɛn time bi wɛth, let me try it one more time, mɛ ciɛ ci bɛ rɛc jɛ. Cɛ ŋot cɛ bi accept RC Mark. Ɛ ɣän ni, I am sorry. Ɛ ɣän dee jiökni ji̱ mandɔɔŋ mi liŋ i̱ jɔwdä ɛn gua̱a̱th ɛ ti thi̱n nɔ. Dee jiökni ji̱ lɔcdä tɛthɛ kɛ ni̱n ɛ nɛn yɛ ji̱ yɛn ɛ gat do̱o̱do ni RC Mark. La̱t ɛn gua̱a̱th lät RC Mark ji̱ kɛ jɛ. Mɛn yopɛ ji̱ ce̱tkɛ tuɔɔŋ. Mɛn rɔmɛ ji̱ ce̱tkɛ gat. Mɛn kädɛ ji̱ diit. Ti diaal dɔ kɔn. Ala ɣöö cɛ rɔ kulɛ jakä mandɔɔŋ ɛn puɔ̱nydɛ ɛ RC Mark. Kɛ ɣöö mandɔɔŋ a jɛ la gat ɛ kä diit ɔ. Mëë dan la ɣän a liŋ ɣöö mandɔɔŋ ni la thi̱n kiɛn ɛ luɛthkɛ ɛ gaat do̱o̱diɛn. Ɛn jɛ ɛnɔ la ɣän a liŋ ɛnɔ. Ka̱n ɔ kulɛ mɛ nɛn kɛ waŋ lakin a wa la mandɔɔŋ la thi̱n ka luɛthkɛ mëë dan. Ɛn jɛ ɛnɔ a gat do̱o̱dɛ mi lot ɣöö ji̱n dee RC Mark kulɛ kɛ diit ɔ kɛ ŋot ɛ kuɛ a mëë dan kä diit ɔ jɛ ciɛ lɛl. Amɔ ku RC Mark la bi nyɔk mi lät ɛ jɛn tämɛ ɣöö bɛ bi loc ɛ ɣöö ciɛ lät kä jɛ. Dee jiökni ji̱ gat do̱o̱du nhɔk ji̱ kɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mandɔɔŋ. Mama. Gat do̱o̱du nhɔk ji̱ lo̱ŋ ci nɛy ɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ cäŋ ti ŋɔw ti al te lätdɛ kä ji̱ mɛn yopɛ ji̱ ce̱tkɛ mɛn te lar yopɛ ji̱ ce̱tkɛ tuɔɔŋ. Kɛ nhɔk nhɔk ɛ ji̱ ɛ dho̱o̱l mi tɔt mi la cɔal kɛ rɛɛth Mark. Muny dɛɛt. Ma di̱t nhɔk ji̱ kɛ nhök thuɔ̱k thuɔ̱k cakɔ jɛ nɛn bidio ni kɛ diaal. Tilɛ yɛn a muɔ̱ŋ yɛn a kɛ ŋa̱r yɛn yɛn a jɛ. Duunyi ti nyuurä kä te ji̱ di̱i̱t diaal lɛɛl ɛŋu. Cɛ lät diaal cakɛ päl lät ŋuani tin dee la̱t. Ce̱tkɛ mëë cɛ nyɛl pan kä jɛ wun nɛ kɛn ŋuani diaal kä East Africa. Kɛn gaat kɔ ti̱ti̱ ti cakɛ dap ti kä East Africa. Pua̱nykiɛn wur kɛn gɔr yun wur kɛn jɔr nyiɛɛt. But ci gat do̱o̱du ni RC Mark. Cɛ lo̱k i̱ bɛ wur kɔr nyiɛɛt. Hold on again, RC Mark. A lɛl wän kɛ jɛ rɛɛth cɛ ben kɛ rɛɛth ɛ dämɛn, let me see, mi dee rɛɛth ben nhial kɛ jɛ. Mi luni ɣöö ci gat do̱o̱du cɛ lo̱k. Cɛ lo̱k i̱ bɛ tɔ̱tɔ̱ bä kä la̱t cɛ go̱o̱r ɣöö bɛ ben nyuur kɛɛl kɛ ji̱. Bɛ ji̱ yop. Agɔaa. Tɛth lɔcda kɛ mɛn ci RC Mark ɛ la̱t. Mandɔɔŋ. Ɛ jɛn tɛth lɔcda ɛmɛ kuayɛ lɛ go̱o̱rɛ dee no̱o̱ŋ nhiam nɛɛni diaal te la ŋa̱th guɛc kɛ ti kä Naath Radio. Ɛ lo̱o̱ dee ji̱ ben nɛn kä derɛ mɛn cɛ mɛn lɛl ɛnɔmɔ kɛ jɛ. Derɛ jɛ ben la̱t kɛ ɣöö dee ben thiec kärɛw kiɛ kä diɔ̱ɔ̱k. Ɛ tämɛn ti la la̱t kɛ rɔ jam ti ci network cɛ wä gɔaa kɛ jɛn area ti yɛn thi̱n ɔ. Cɛ kulɛ ŋa̱c jɛn area mɔ, area mi cuali di, ɛ suburb mi cuali di, mi di network dee jiääk ɛlɔ̱ŋ nɔmɔ kä Nairobi, Kenya. Mi luni ɣöö cɛ nyan cɛ ji̱ bi nööŋ rɛɛth R Mark, cɛ ji̱ bi nööŋ RC Mark. Mi luni ɣöö mandɔɔŋ mi liŋ yɛ ɛ jɛn te lar mama, a ɣän dee nɛy dho̱l ɛmɛ nööŋ dee ben nɛn ɛ nɛy diaal, dee ji̱ ben nɛn ɛ nɛy diaal, kɛ tin lɛ gat Mark Muinydɛɛr mi cual kɛ RC Mark la kal lätdɛ. Ɛ ɣän ni ɛ jɛn ɛn go̱o̱r jɛ kɛ jɛ. One day, one time, ba lɛ rialikä mi cɛ pak ala ɣöö ci nɛmɛ cɛ nyan ku cɛ wi̱cdɛ cɛ lɛk thi̱n. Ɛ ku kui̱ yio̱o̱ ti yɛn thi̱n ɔ. Ɛ mɛ la cual i̱ Kaŋguaarä ti yɛn thi̱n ɔ. Ɛ Islii ti yɛn thi̱n ɔ. Ɛ mɛ la cual i̱ Thika ti yɛn thi̱n ɔ. Kiɛ mɛndiɛn cɛ wi̱cdɛ cɛ lɛk thi̱n. Kä mɛ dee network jiääk inɔnɔ mɔ. Anyway, kɛn a rial i̱ jɛ kä. Mi luni ɣöö mi liŋ i̱ ɣä mandɔɔŋ a jɛ ruacdɛ nɔmɔ. Go̱o̱rä ni ji̱ yɛn ɛ gat do̱o̱du. Kä ɣöö dee gat do̱o̱du. Derɛ kɔ bi lar mɛn cɛ ti diaal päl kɛ kui̱du. Kä ŋäcnɛ yɛ ɣöö gat do̱o̱du nɛn nɛyɛ cɛ ti diaal päl kɛ kui̱du mama. Mi luni ɣöö ɛ jɛn pek puth ɛmɛn thuɔ̱k thuɔ̱k pany. Mi li̱p i̱ tëëk ɛmɔ ɛ ciötdɛ kɛ ɣöö guic nɛ in i̱ ciaŋ. Mɛn muɔ̱ŋ yɛn, mɛ ŋa̱r yɛn, wä yɛn luaak Kuɔth, wä yɛn nikä. Cɛ ji̱ kok kä bi̱i̱ ɛn gööl ɛn dan bi̱i̱ dan kɔn ciɛ lɛŋ kiɛ kok ji̱ i̱ bɛ wee i̱ bia wi̱i̱ luaak kuɔth kɛ jɛ kuɛlɛ kɛ jɛ puɔth ɛ di̱i̱t ɛmɔ. Kä yio̱w ɛ tɔ̱ därɛ wä ma̱a̱n ni kɛ kaŋ, därɛ wä ma̱a̱n ni kɛ tap, därɛ wä ka̱m ni kɛ ciek jɛ mi jɛ jiäk kä Nairobi, därɛ wä jiäk inɔ ala ɣöö thilɛ ta̱a̱m kɛ Mandɔɔŋ. Ciek kɛ 89% thilɛ kɛ ta̱a̱m kɛ Mandɔɔŋ. Kä ri̱c ɛ cakɛ dap ti mama kuan gaatkun. Gaat kɔ te ci nɛy kɛ kulɛ dap ti kula gaat döödun, ti kula gaat döödun. Thilɛ kɛ kiɛ gaat nyiëëkun thilɛ kɛ ta̱a̱m kɛ Mandɔɔŋni. Te ni kɛn kɛ ta̱a̱m kɛ ji̱ yiööni mɛn tia̱a̱ kɛ Western world. Te ni kɛn kɛ ta̱a̱m kɛ wur kɛn kɛ ti nyiëëkiɛn ɔ kɔn, that's it. But kä wä cɛ gat döödu cɛ nɔmɛ cɛ jɛ rialikä. I̱ bɛ ji̱ nyuɔɔth bɛ ji̱ yop agɔaa. Ci lɔcdä diaal tɛɛth ɛ jɛn kui̱n ɛ yɛ lɛ go̱rɛ. I̱ deri ben kä live dee jɛ ben nɛn kä dee ji̱ thiec bä mi luɔ̱ŋ ruac. Kä ci ruac luɔ̱ŋ bä ŋot ɛ bä dee RC Mak derɛ kɛ ben lat kɛn tin kɔn ni cä thiec. Ɛ jɛn ɛ go̱n ɛ yikɛ jɛ ɛ ɣän mi ci network ɛ yar. Thilɛ ŋu mama ba lɛ jek kɛ cäŋ ɛ dɔ̱diɛn tit kɛ kɛn go̱ ben lat kɛ thoŋ na. Kɛ thok naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Mi ku kɔn ben ŋäc ruɔ̱n waaŋ yɛn diɛ wä jɛ ruac jɛ ca lat a wa̱i̱ ɣam ni ni tëë kɔn bi tha̱a̱ŋkun. Kɛn kɛn a liŋ kɛ ɣöö kɔn wä lɔ kɔn a liŋ. Kɛ liɛŋ ɛmɛ banɛ jɛ päl, banɛ liɛŋ kɛ liɛŋ ɛmɛ banɛ jɛ päl. Ruac jɛ ca lat a wa̱i̱ ɣam kɛɛliw ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä a kuɛ ka̱n kä ben tiw a bä kä po̱w. A bä rɛy lɔɔkä kɛ ɣöö wut dee kulɛ ruac mëë la ruac ɛmɛ tëë rɛy lɔɔkä. A bäk rɛy ji̱ käny ruac jɛ ca lat ɛ kɛn. Diɛɛk jɛ kän yɛn understand, kän yɛn a liŋ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ ɣöö mɛ nööŋä nɛmɛ nhial kɛ jɛ mɛ. Ɛ dhɔr la cual kɛ a biäm nɔmɔ ca wä mak ɛ ji̱ ɣaac ɣöö wa̱i̱ ɣaami. Ji̱ wa̱i̱ ɣöö wa̱i̱ ɣaami tin ji̱ dhɔr la cual kɛ a biäm nɔm ci kɛn ɛ wä mak. Kɛ ɣöö cikɛ gaat buli ti jiɛc ni kɛn baaŋ kä ɣöö wäkɛ naan a gbaŋ. Kɛ ji̱ ɣaac ɣöö ruac jɛ ca lat cäŋ ɛ pan ɛ wa̱i̱ ɣaami ɣaac ɣöö liɛŋɛ jɛ ci kɛn ɛ lar ɛnɛ ɛn kuɔth. Mi cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ ci nɛy ko̱r dec kä bi lɛ luɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jälɛ kɛ riath nhial kä jälɛ kɛ dibamni kä jälɛ kɛ everything kä jälɛ kɛ all kind of shit like that. Well, bi nɛy tekɛ another second thought. Kɔn bakɔ ciɛ manikiɛn kɛn ja̱a̱ŋ tɔ̱ tɔ̱ ja̱a̱ŋ kɛ thieek kɛ nɛy tɔ̱ bi nɛy kɛ wä displaced bikɛ wä kɛ refugees camp. Ruac ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö bä yɛ rɔ ma̱a̱ny kɛ jɛ mi cia jɛ pa̱r wec. The wa̱a̱ ɣaami ɣaac ɣöö ko̱o̱r cɔalɛ kɛ wa̱a̱ ɣaami ɣaac ɣöö jɛ la dec ɣaac ɣöö ko̱o̱r ɣaac ɣöö thilɛ jɛ dec. Ruac yɛ ca lat ɛ kɛn ci kɛn a lar ci kɛn ko̱r dec jɛ bi luäŋ ɛ burɛ biɛy. Ca ko̱r dec jɛ bi luäŋ dhɔr ala cual kɛ Nathɛr ɔ kä cikɛ ko̱r dec jɛ bi luäŋ kä Wulaŋ. Kä cikɛ ko̱r dec jɛ bi luäŋ kä Akoba kä Waat kä Wuror kä Ayöt kä El Jazira kiɛ Ɣöl Pangak. Kä Mayɔm kä Mayandit kä mi la cual di kä ku nem rup kɔn and all kind of shit like that. Ci kɛn a lar kɛn wa̱i̱ ɣaami ɣaac ɣöö i̱ ci kɛn ko̱r dec jɛ bi la luäŋ. But bikɛ gaat dec ni ja̱a̱ni according to them. Bikɛ gaat dec ni ja̱a̱ni innocent women bi kɛn kɛ wä displace. Bikɛ wä kä refugees camp. Bi kɛn kɛ wä gɛt kä baaŋ wä lɛl ɛ kɛn. A ɣöö ɛn ni ja̱ŋ mi thieek kɛ kɛ according to the wa̱i̱ ɣaami ɣaac ɣöö. So cuarɛ bi surprise. Cuarɛ bi surprise yɛn ja̱a̱ŋ kä cuarɛ bi surprise yɛn Nuɛɛri ti kɔ̱kiɛn kä cuarɛ bi surprise ɛn South Sudan People Defense Force. Nɛmɛ ɛ mi ca lat ɛ wa̱i̱ ɣaami ɣaac ɣöö. Ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ te thieek kɛ kɛ bi kɛn kɛ näk ja̱a̱ŋ te la ɣa̱li. Bi kɛn kɛ näk kä bikɛ kuakiɛn pec. Bi kɛn kɛ displace bikɛ wä kä refugees camp. Kɛ ɣöö ci ko̱r dec kä cɛ kɛ dhal a jɛ ruac yɛ ca lat ɛ kɛn ɛn ɛmɔ. Mi lot ɣöö nɛɛnɛ yɛ ruac yɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö yɛ ŋu ci tuɔɔk ɔ nɛmɛ kɛ nɛmɛ bɛl kɛ bul lɛl kɛ ŋu di. No, tin diaal ɔ te cikɛ bul ciɛ community buli. Kɛ nɛ ɣaac ɣöö kɛ ɣöö kɛn ji̱ kuɛ cäŋ yɛn ɛ gɔaa ɣöö nɔnɛ kä thuk cäŋnikiɛn da̱ŋ bärɔw tëë nɛy ti ŋot kua Riɛk Macar support ɛ kɛn. Ti kua ɣaac ɣöö support ɛ kɛn. Kɛ ɣöö mɛ yɛn ka baap kɛn bul diaal te i̱ bul diaal i̱ cikɛ wä kä kumɛ. Cikɛ bul diaal. Bul lɛ thi̱n kɛn yɛn buɔl ɛ ruac kä Katum ɛ run ɛmɛ kɛn yɛn ɛ nɛn. Buɔl ɛ ruac kä Katum. Cɛ wee lɛ yɛn a lar i̱ kɔn bul i̱ kɛ kɔn ji̱ kumɛ ɣän ɛ ɣän raan kumɛ. Aŋa lɛr yɛmɔ bul diaal i̱ ti̱i̱t i̱ nyuur i̱ wanɛ mɛ kɛ ji̱ kumɛ. Aŋa lɛr yɛmɔ. So mi ci tha̱a̱ŋ bul i̱ kɔn mi cikɛ yiɛn cikɛ wä kä kumɛ Jinub Sudan cuarɛ nɛ bap. Ca lat a wut kɛl 5, 10 years, I mean, 6, 7 years ago a kɛn Katum ni da̱k. Ti wut kɛl a lat kä reception mi latkɛ. So wa̱i̱ ɣaami ɣaac ɣöö kä bul a jɛn ci ji̱ a biäm nɔm ci kɛn kɛ wä näk tɔ̱ni. Kɛ ruac yɛ ca lar a kɛn ɣöö bikɛ ja̱a̱ŋ diaal bi kɛn kɛ disturb ti la neighbor ikä kɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ cuɔɔr kɛ ja̱a̱ŋ doŋ jɔl, I mean, doŋ jɔl kiɛ Lual a giɛɛr nyamin, Lual yakä ti. Inɔ ɛn i̱ ja̱ŋ mi thiekɛ kɛ. Thiekɛ kɛ kɛ Betiw. Thiekɛ kɛ kɛ Po̱w ci cor tɔ kɔn ja̱ŋ cuɔr kɔn thiekɛ. Lɔw ti la cual kɛ Gön kɛnɛ Gawäär. Bikɛ kɛn ka attack mi nɔ bikɛ a jiök bikɛ Lual yak attack. Kä wä bi kɛn kɛ displace ruac ɛmɔ ca lat a White Army IO openly. A jɛn a kuay la guic wä lɛl tha̱a̱ŋ kɔn diaal a ben surprise White Army IO cɛ lat openly. A wä ɛn ni ja̱ŋ bi kɛn kɛ wä displace kɛn ja̱a̱ŋ ti rali. Mi lul ɣɔn ta̱a̱ pä nyan South Sudan People Defense Force bɛ la̱th ni security piny kä wä. Any area mi di White Army IO ben kɛ jɛ. Ba yi̱k moc kɛ location mi ba dec la thi̱n. A jɛn a banɛ la̱t ni yɛ. Cu ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn yi kuëël, bikɛ rɔ, bikɛ jal a cot cot, bikɛ jal ɛnɛ. Ciɛ mɛn kiɛn kɛ cɔl yɛn kɛ cam dɔr ki̱ri. Ba kɛ cam, cam kɛn ŋɛn ɛmɛn, cam kɛn ni mɛ tekɛ area ji̱ käny ɛmɔ kɛɛliw. A ji̱n Ja̱ŋ, a ji̱n Tɛt, a ji̱n ŋu ba, a ji̱n Nuäär, cam kɛn ni. Ca cɔl i̱ cam dɔr ki̱r ba. Ca ciötdiɛn ni White Army ca ku lo̱k ɛ kɛn kɛ wä ŋäc kɛnɛ. Ba liɛl yɛn ɣɔth ɛ kumɛ jiɛn ɛmɔ Thudan. Ci kärɔ ku moc kɛ ciötdɛ pɛny ni liɛl. Cam dɔr ki̱i̱r. Ala ɣöö bi kɛn ɛ cam ɛ gɔaa. Mi luni ɣöö ɛ South Sudan People Defense Force bi security mi strengthen kɛ kɛn bi jɛ la̱t tɔ̱ni. Cu ɣöö ɛn violence cɛ dak nyɔk dhɔran. Kɔn wɛri. Violence cɛ dak nyɔk kä Junub Sudan as well. Kä ci violence cɛ dak bi nyɔk kä society duŋ Nuäärä. Kɛ ɣöö gua̱th ɛn cikɛ riŋ thi̱n kɛn White Army ba kä wä go̱r ɛ kumɛ Junub Sudan. Kä bikɛ rɔ go̱r wec mi bikɛ snitch kɛ jɛ, mi bikɛ ja̱a̱ŋ duŋ jɔl wä ma̱k, bikɛ ja̱a̱ŋ Lual yak wä ma̱k inɔ, bikɛ ja̱a̱ŋ cuɔɔr wä ma̱k rɛy lɔɔkä, bikɛ inɔ, bikɛ rɔ ji̱ go̱r wec mi bikɛ rɔ riɛny kɛ jɛ. Ciɛ mɛn a jɛ bɛ rɔɔda riɛny, ciɛ mɛ ca rɔ riɛny ɔ. Kɛn gaat buli tɔ̱tɔ̱ tɔ la ji̱ ɣa̱c ɣöö tɔ ca rɔ riɛny. Ca genocide di̱i̱t ɛnan ca wä la̱t ɛ kɛn. Kuɔ ɣa̱l ɛ ca wä nak baŋ ɛ kɛn thɔŋ ɛ mi kɛ kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö. Okay? Ciɛ just ɛ gaat buli ti jiɛn ɛ kɛn thambal ɛ wä ni kɛn no. Kɛ kɛn White Army ɣa̱c ɣöö kä gaat buli. Kä cikɛ buli kɛ rɔ̱diɛn kɛ tëë wee ko̱r ɛmɔ. Cikɛ gaat buli kɛ rɔ̱ kɛ tëë wee ko̱r kä Abiɛmnam pan ŋäcɛ. Inɔ tekɛ thi̱n kɛ thuk diɛl i̱ tëë ji̱ kɛn diaal i̱ thɛ cɔl ti la cɔal kɛ ɣa̱a̱k kɛnɛ nyuɔ̱ŋ. Ɣa̱a̱k kɛ tɔ̱ kɛnɛ nyuɔ̱ŋ kɛ tɔ̱ kɛ ti tɔt kä ti la cɔal kɛ leek. Tekɛ thi̱n. Okay? Tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö yɛn Nuääri cia lar i̱ buli i̱ cikɛ wä kumɛ kɛn diaal. No, ɛ kac kä yɛ ciɛ thuɔ̱k. Buɔl lɛr kɛ nyi̱th jiök kä ɣa̱c ɣöö. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar kɛ thok nath kɛ thok nɛy naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ ɛ kɔn ci bi surprise. Why? Ci bul jiɛɛn i̱ ca ji̱ Abiɛmnam ti la border yɛn i̱ ci kɛn kɛ wä gɛt. No. Jiɛɛn i̱ ji̱ ɣa̱c ɣöö ti White Army Nuääri. Ti majority of them kɛ gaat buli. Kɛ gaat leni, kɛ gaat ɣa̱a̱k, kɛ gaat nyuɔ̱ŋ inɔ. Kɛ ti tɔt inɔ ti ca nyɔk ɛ jek kä ji̱ keny gat ɛ kɛ luɔ̱ɔ̱k ɛn ɛ jagɛy. Ɛ yɛn ɔ. Kɛ ti tɔt kä ti la yual ɣä dɔkni. Kɛ kɛn ji̱ rɔ̱diɛn mat ɔ. Rɛɛk ɛn di̱i̱t ɛn naan guic yɛn ɛ dek kɛn dee thɔm ɛ duŋ tiit. No. Cɛ wä kɛ tak wee yɛn nath ɛn di̱i̱t naan. Ci mɛn cɛ ku thia̱a̱ŋ an ta̱a̱ pa̱ny kɛ nɛy tin ca genocide gaat kɛ mɛn kɛ dɔŋ kɛ 169. Kä one death kuɛ rising, especially nɛy ti ca naŋ duël wal. Wä kɛ li̱w duël wal. Ci nɛ diɔ̱k wä li̱w duël wal mandan. Cikɛ thia̱a̱ŋ ala nɛy ti 172. 172. Cikɛ thia̱a̱ŋ kä ŋot ɛ bɛ ben. Kɛ ɣöö a ɣaa tiaŋ mɔ cä liɛl pɛny. A ɣaa tiaŋ mɔ cä liɛl pɛny kä ɣaac ɣöö. Nhɔakä ni ɣöö ci yɛn a ŋa̱c yɛn kumɛ kɛ ji̱ ɣaac ɣöö. A jiɛn ɛn göörä ɣöö bia te liɛŋ a jɛ gɔaa ci kumɛ jɛ identify kɛ ji̱ ɣaac ɣöö White Army. Mi lön ɣöö bi na cu diel kɛ location a tekɛ thi̱n ɔ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thok na cuarɛ jɛ moc kɛ thok kacä. Ciɛ mɛ nɛɛnɛ jɛ moc tha̱a̱ŋkun kɛ thok kacä. Ai, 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 ba dhɔr buli, ba ku wä bok tämɛ, dhɔr buli dee wä bok kɛ ti kɛ ji̱ ɣaac ɣöö. Ca Mayɔm dee wä bok kɛ ji̱ ɣaac ɣöö. But mi warä wä tɛ̈r rɔɔn nɔmɔ ba kɛ go̱r bä, ɛ ɛn ca bi la riey nhial, ba kɛ go̱r. Kɛ ɣöö they are anywhere in that location, kɛ jɛn that forest tekɛ thi̱n ɔ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ cuarɛ bi surprise. Why? Ca ji̱ Abiɛmnam ca kɛ wä näk, näk kɛ White Army IO ɛn ciɛ lar ɣöö cikɛ ko̱r kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p ci kɛn ɛ bi la lua̱ŋ. Mɛn bi kɛn ɛ lɛl. Kɛn diec ni kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p ɛ tɔ̱ ciɛ manikiɛn diaal ba liɛl yɛn wä displace. Bikɛ wä kä refugees camp. According to the White Army Nuäärä tin jäl kɛ IO kɛɛl. Bi kɛn kɛ wä displace, bikɛ ɣɔɔkiɛn pec, bikɛ detkiɛn pec, bikɛ mɛn planikiɛn pec, ci mɛn lɛ kɛn kɛ kap ɛmɛ ni three ni, bikɛ every damn thing bi kɛn kɛ pec. But ci kɛn human bi pec bi kɛn ɛ näk. Bikɛ päl man pɛlɛɛk, man pɛlɛɛk ba päl kɛ human. Kɛ ɣöö bikɛ man pɛlɛɛk naŋ ba human näk. Kɛ riɛk wec ce̱tkɛ man la jäpɛ jal la jäpɛ jɛn bɛ ciɛ man ni gan bɛ kɛ näk bɛ kulɛ naŋ ni gaat kuëlɛ guic. Ɛ violence ni ben in ɛmɔ. Ciɛ man ni nath bɛ kɛ näk bɛ gua̱n kɛnɛ gat bɛ gua̱n kɛnɛ man gat bɛ kɛ näk ɛn jäpɛ. Bɛ gat kulɛ naŋ. What is this? What is all about? Aŋa wä gaat kuak ɣɔn thɔŋ ɛmɔ? Well, we don't know. Kä I believe something mi lät kɛn ɛmɔ kɛ jɛ. They know it. Kɛ kɛn guɔ bɛ la̱t kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɣän a dhol mi gat gua̱a̱r mi cua cual kɛ man piny pal juaac a kua̱r a maany kɛ mi a gua̱a̱mɛ. Man piny pal juaac. A ji̱ kua̱r a maany kɛ mi a gua̱a̱mɛ dɔ̱ŋ ci liɛl ni muɔɔr a pa̱r wec gat gua̱a̱r. Diɛ wä jɛ ciɛ pa̱r wec man piny. But bä ji̱ rɔ maany kɛ jɛ. Mëë ci la̱t kɛ 2002 kiɛ 2001. Wä lɔɔkä mëë kɛn ɔ lɛ dan ëë ci näk yɛn a dhɔɔl diaal te kɔn. Mëë ci wä nak baŋ. Wä lɔɔkä mëë ci näk ëë cual ciötdɛ Tɛɛny Luɔ̱ny. Wä lɔɔkä mëë cual kɛ Tɛɛny Luɔ̱ny ëë ci näk kɛ 2001 kiɛ 2002, somewhere around there. Kɛn ɛ guic ɛ colonel kä Sudan People Liberation Army. Mëë näk yɛ mëë dan ɛ wut ɛmɔ mɛ la cual kɛ Tɛɛny Luɔ̱ny ɛmɔ gaat tɔŋ wut kɛ kuɛɛni. Kɛ 3 years old, kɛ 4 years old, kɛ 3 years old, kä dhɔl da̱ŋ diɔ̱k, kɛ 3 years old, kɛ 4 years old. Ku pay ɛ kuɛn ɛ ruɔ̱n ɛ dan ɛ näk yɛ. Kɛ 2001 kɛnɛ 2002. I believe ɛ 2001. Mi ciɛ 2002, somewhere around there. Not 2003. Ɛ 2001 kiɛ 2. A jɛn ɛ näk i̱ wä lɔɔkä mëë cual kɛ Tɛɛny Luɔ̱ny ɛn kula colonel. A dhol a köpä kä mi cual ɛ buɔ̱ŋ. Well, guess what? Ci gaat wut kɛ mi la cual kɛ Tɛɛny Luɔ̱ny cikɛ piith, cikɛ piith, cikɛ a wuni. A tämɛ kɛ 25 ni 30, 22 ni, 25 ni 30, gat in di̱i̱t tëëkɛ 30. Jälɛ kɛ PKM. Gat in tɔt tëëkɛ 25. Jälɛ kɛ PKM. Gat in daar mɛn kulɛ tekɛ 28. Jälɛ kɛ ma jɛ la cual kɛ RPGs. A lo̱c ci kɛn jäl kɛ mec ti tiɛni, jäl kɛ mec ti del del. Cikɛ ciɛ manikiɛn thiec, wa̱a̱ ram a la yɛn a wee ca näk ɔ, näk jɛ wi̱nɛ diɛn ɔ. Kä wa̱a̱ yɛ wä näk jɛ mɔ. Guru näk kɛ nɛy ti la cual kɛ ciɛ läŋ. Näk kɛ wut mi la, kä ti la cual kɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. Näk kɛ wut mi la cual kɛ man piny pal juaac. Näk kɛ jɛ ɛ ci ko̱ lɔkä cɛ thɔk. Ɔ man piny pal juaac ɛ wut ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ kä Wulaŋ. Ɛ jɛn man piny lɛ yɛn a liŋ ɔ kual a lar, yɛn a liŋ ɔ walɛ Wulaŋ a duäc mac, lɛ Wulaŋ a duäc mac. Ci kɛn kä wä kɔn thilɛ ciɛ läŋ ti ŋuan ti bakɔ go̱r. Kä thilɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ ti ŋuan ti bakɔ go̱r. Go̱o̱r nɛy ni ɣöö bakɔ jɛ ŋa̱c a gɔaa ɣöö wut dee näk gua̱a̱ra kɛ luc kɛ kual. Ci nɛy ɛ wuni da̱a̱ kuany. Kɔn thakɔ ko̱r ɛmɔ ma däk lɔw ma däk dhɔr ɛmɛ yɛn ɛ pɛl. Bakɛ liɛl nyiman bɛ go̱r ɛman piny. Ci nɛy kɛɛr kɛ ni wut ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ mi dɔ̱diɛn go̱lä kiɛ wut ciɛ läŋ wut go̱o̱r nɛy ni ɛ liɛl to̱hɛ mɛ. Go̱o̱r nɛy ni ɛ liɛl to̱hɛ yuali man piny jɛn go̱o̱r nɛy mɔ. Ca jɛ ɛ man piny ba jiɛɛr ɛ cieŋ ɛ nyaŋ ŋɔrɔ din. Tëërɛ cieŋ ɛ nyaŋ ŋɔrɔ ɛn gua̱a̱r ɛmɔ jɛ la cieŋ ɛ nyaŋ ɛ cieŋ ɛ nɔŋ dee bi nɔŋ problem. La cieŋ ɛ rɛ cieŋ nyaŋ ŋɔrɔ ɛ dɔ̱ŋ ɛ rɛ mat kui̱c. Ja kui̱ yiëër ɛ jɛ kɛ kɛn dee pay rɛk duac mac pan kä jɛ. Ɔ inɔ ɛ ci ku thuɔɔ. Ɣän ko̱r ɛmɛn dämɛn yɛn ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ rɛ yiëë man piny di ɛ mi yali kɛc ŋuth ɛ. Ɣän ko̱r ɛmɛn bi ji̱ rɛ kɛ diɔ̱ɔ̱k. Ba wä cal kɛ ko̱ra. Kä jɛ liɛn kɛ ko̱run. Ama pal kɛ ko̱r ɛ lɔk ɛmɛ ba wä ŋo̱r ɛ liɛl ti wä yali man piny. A tämɛ go̱r kɛ ji̱ man piny ɛn a tämɛ. A gaat wut ɛ mi la cual kɛ Tɛɛny Luɔ̱ny. Ŋuɛ̈tni tin te del, 30 years old, 28 years old, 25 years old. Ci kɛn jäl kɛ kilɛcni. Jäl kɛ kɛ PKM ɛn thar, ɛn thar jiath ɛn daan. Kɛn ɛ RPG, ci dhol ɛn daan ku la dhol ɛn te dɛɛr. Dhol ɛn te jɔk ku la gat ɛ jɔk. Jäl kɛ RPG mi dee 17. Dee 17 wala wä bɛ lak badu. A jɛn ni dee da̱ŋ 17 dial kɛ RPG mi jɛ man piny mi jɛ jɔk. Päl wä ca raan bɛr kɛ RPG, bɛ bär kɛ RPG. Ku cɛ gua̱a̱r ɛ näk baŋ ɛ ci ko̱ lɔɔk ɛ cɛ thuɔ̱k. Tämɛ ci nɛy ɛ wuni. Ca la nɛy. RPG ɛmɛ kɛnɛ Doctor Riek ɛmɛ kɛ mɛmɛ. Ci nɛy kɛ bi duac dee South Sudan. Bakɛ lɛl yɛn bi duac man piny. A yɛn ciɛ duɔ̱ŋ bi yɛn ɛ go̱r banɛ Wulaŋ gaŋ ɛ kɛ kanɛ yɛ gaŋ kɛl, but te nɛy kɛ duundä mɔ go̱o̱r nɛy. Go̱o̱r nɛy liɛt tok ɛmɛ. Ba kɔ ban piny go̱o̱r ci nɛ kɛɛk ram mëë näk kɛn ko mëë näk yɛ mëë dan a wut ɛ yual ɛ tɛɛl luɔ̱ny ɛmɔ cä riɛn kɛ diɔ̱k kiɛ cä riɛn kɛ ŋuan. Kɛn ɛ guic cä riɛn kɛ diɔ̱k ni dan kiɛ cä riɛn kɛ ŋuan. Kualɛ go̱o̱r ɣöö luny luɔ̱m mi ni ji̱ mi a gua̱a̱mɛ. Ci lac ben ɛ dämɛ pɛl lac ɛ bakɔ liɛl wun ŋuɔth ɛ kɔn kuupɛ ji̱n ɛ bɛ Thudan kiɛ ba liɛl wun ŋuɔth ɛ ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ tin yuuth ciɛ liɛŋ tin gaŋ kɛ rɛk. Ba liɛl wun ŋuɔth ci ko̱r rɔ diɛt ɛ nyɔk ben ɛ dämɛ bi kulɛ tɛɛr ɛ ko̱r a ɣöö man piny. Bi tɛɛr ɛ ko̱r a ɣöö kiɛ bi tɛɛr ɛ ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ ko̱r. Kiɛ bi kulɛ tɛɛr ɛ ko̱r dhöl lɔɔkä nɛmɛ mɛ ci mɛ a lac ɛ lac. Mɛ lac ji̱n a liɛŋ ti ɣɔw kɛ lac ɛ lac. Lac jɛn thɔk thɔk. Ku cɛ lar i̱ thilɛ ram gun ɛ kä cɛn ga̱a̱c diaal kä ciɛn duɔ̱ɔ̱ŋ. Ci kɛn a lat wä pɛli. Ma ci cual i̱ pi̱i̱ kɛ ɛmɛ a jɛn kä nɛ dhɛn ɛmɛ dɛɛk diaal ca yan a thun duk dɛ thi̱n, ca yan a thun duk dɛ thi̱n. Ca wi̱n a thɛl yaŋ a thi̱n. Cakɛ thiec kä dɛy ti ti gar cia di duec ni kɛ kumɛ ji̱ ɛ bakɔ bä go̱o̱r yɛn gar yɛn na gua̱a̱ra. Aŋu nɛy kɛ kuɛ ko̱o̱r nɛy ni puɔ̱nydɛ. Lun ɣöö yɛn ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ mi cia go̱r bia yieth kɛ man piny te nɛy kɛ kuɔr abä ɛ ɛŋ mi nɛy rɔ liam kɔɔrun te nɛy kɛ kuɔr abä bakɔ nyɔk lɛ thi̱n. Lun ɣöö ɛn tämɛ ji̱n man piny ci tekɛ ko̱r diɔ̱k tämɛ. Kɔn ciɛ muɔɔrä ni ciɛ läŋ bakɔ yieth kɛ ji̱. Bi yieth kɛ kumɛ ji̱n mɛ Thudan. Bi yieth kɛ gak wä mi ral ya tɛny luɔ̱ny lac a Yecu Kritho ya vɛrɛ a cuɔ̱ŋ ya ka nya pan ma kuɛ. Kɛn ɛ mi ŋa̱th kɛ tɔ̱ŋ iliɛm mi lon ɣöö man piny ɛ jɛ lac na liŋ ri mi jɛ lac lac ɛn thɔk thɔk lac ɛn thɔk thɔk. Biɛ päl mɛn ni nyiɛ guɔ̱ɔ̱t, biɛ päl mɛn ni go̱r yiëk, biɛ päl mɛn ni ɛmɛ la cual kɛ ŋa̱t ɛmɛ thar waŋ ciɛn do̱k ɛ guic ɛmɔ, biɛ päl ɛ dhɔr ɛmɔ la liɛŋ ɛ yual ɛ rup buɔɔt ɛmɔ biɛ päl. Ko lɔw riɛr ɛ Gaa-jaak mi kɛn wee pi̱i̱m kɛn la ya ji̱k. Lɔw riɛr ɛ Gaa-jaak mi ci dhɔl yiɛn rɛy lɔɔk ni kä buɔ̱ŋ ni kä Akoba. Kɛ RPG mi rɛ dee wäl ŋuan wala dee wäl dhieec. Kɛ i̱ ba wut kɛl ba jɛ bä go̱r. Nɔmɔ guic yɛ yɛn ɛ yith kiɛ man piny. Ciɛ yith kiɛ. Ba lil ŋɔth kɛn gat a dhɔl. Kɛ wä cu gua̱ndiɛn. Duɔ̱ɔ̱r ni wä kua̱c ilɛ rɔ maany. Kɛ wä päl lɛl ni mo̱o̱r rɔ ruec ɛn tämɛ. Kä ka lɔw ci nɛn ci tɛn yiëë tɔ̱ni. A ci na te kä duɔl kɛ kä käärikiɛn cikɛ ben ci na duɔl kɛ kä ci gat ba tua̱a̱ŋ ni nhial duɔl kɛ kä. Luni ɣöö bikɛ guɔ̱ɔ̱r in procedure in jäl kɛ buɔ̱kni. Ciɛ läŋ diaal a ti dee wec kä Golden County. Luni ɣöö ɛn tho̱o̱c bɔkdiɛn ba ŋuɔt wëë ni a rɛɛ ko cikɛ ben kä land of Golden County. Thilɛ exercise of mi ba exercise kɛn mi la duŋ lɔɔkä mi bä kɛn inɔ bikɛ exercise ni mɛn jäl kɛ gatdi. Gat wec lel yɔɔ inɔ gat kuɔr diaal inɔ kɛ ca tɛ buɔ̱ŋni diaal inɔ a kuany. Ɛn yɛn cikɛ duɔl kɛ nhial ba tuaŋ. Absolutely kɛ jɛn juɔk kɛ pay wä pan kɛ jɛ kɛ ti kɛ kiɛn go̱o̱p ila di kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ jiök ni man piny pal juaac ɣöö ci tekɛ another lac mi dɔ̱diɛn mi ci rɔɔdɛ nyɔk kɛ kääth. Wä lɔɔkä mɛ cual kɛ tɛny luɔ̱ny ëë ci luc ëë ci näk. Ɛ 2001 kiɛ 2002 ci gaat kɛ cikɛ di̱t ci ka 30 ni. Ci nɛmɛ 28 kä ci nɛmɛ ca 25. Jäl kɛ mɛc ti muɔth muɔɔth i̱ go̱r kɛn i̱ man piny ca raan ciɛ läŋ go̱r kä ca raan ciɛ duɔ̱ŋ go̱r. Kä ca raan cäŋ ga̱a̱c bä ya go̱r bä. Ɛ jɛn nyiee guɔ̱ɔ̱t, ɛ jɛn bul buɔ̱ŋ, ɛ jɛn mɛ la yɔal kɛ jiök mɛ ti thi̱n ɔ. Cikɛ wä thi̱n, ɛ jɛn jiök bikɛ wä thi̱n ɔ. Ba ji̱ wi̱i̱ a biɛm kɛ ɛŋ a muɔɔr kɛn guur ya go̱r. Go̱r wun puɔ̱nydu. Kɛ ɣöö bi kulɛ tɔ̱ dɔɔr ji̱ raan a ɣöö. And then bi kɛn a bäk a kɔkɛɛl kɔn ji̱ South Sudan People Defense Force. Bi nɛy a wä la jiök ŋäth a liɛl kuɛl ɛmɔ mɛ te bɛ jäl a jɛn man piny ɛ yɛn. Bikɛ yo̱ cuɔth kɛ ji̱ bi nɛy cuɔth kɛ kɛc kɛ kui̱c ɛ wi̱c kɛ ti kɛ kɛn go̱o̱p la kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waŋ amɛ ni nɔnɔ. I̱ man piny mi yɛ ji̱ dɔ̱ŋ ci mëë thar kä jɛ mëë run kɛ mëë mɛ rɔ kɔrɔ kɛ run di jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛlɛ mi ciɛ pa̱r wec. Well, kɛn gaat wut kɛ mi la cual kɛ tɛny luɔ̱ny ɛ pa̱r wec. Ŋäc kɛn ɛ kɛ lɔcdiɛn kɛ li̱w mɛmɛ cikɛ di̱t ɛ derɛ yɛn kɛ di̱t ɛ wa la kɛt kɛn ɛnɛ. Gatluak ɣöö Gatluak yaw bi di̱t inɛ yɛ bi guur col cu kɛ lat kɛ ŋuan ŋuan la raan a par kɛ liɛl cu a what the hell. Gatluak ɣöö Gatluak yaw bi di̱t inɛ kɛ wun wɛrɛ tuak wal makär wa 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 wa. Hä? Gat mi do̱ŋ tiit kual a tuɔɔk tuɔɔk a jɛ. Kɛ ɣöö ya gua̱n näk tëë ji̱ man. Ɛn Gatluak walɛ ŋun duɔr. Kualɛ kua wun duɔr mi jɛ wä tɛr rɔɔdɛ tɛr kä rɔɔdɛ. La ŋuɛn tɛr dɛ tɛr ja̱ŋ. Tɛr dɛ tɛr tɛt. Tɛr dɛ tɛr jäpɛ. Tɛr dɛ tɛr bar kɛ nɛ cay kɛ kumɛ ni lɛ kɛɛl kɛ juk kɛ jop kɛ kɛ leny ji̱ Kɛnɛ tɛ puɔth ɛni la leny ɛni jɛ. Wut nuäärä kɛnɛ wut nuäärä. Ɛ tɛr mi ci kɛ rɔɔd ci kɛ rɔɔd yɛn luäk. Okay. Kua gat la ben tuɔɔk mëë ci gat piith cɛ wä ni kä run dhieec run bäkɛl inɔ. Gat la gö gat la yaw bi di̱t inɛ yɛ bi go̱o̱r col cuɔl ala riɛŋ wan wan la raan a bar kɛ liɛlɛ. I̱ la lɛ ŋuɔm ŋuɔm la fa mëë ci gat luaak ku tetdɛ cɛ kua̱r tuth ɣɔl mi ci lɛm. Kuɛ na dhɛ thiecɛ ŋot a ka̱n a gat nɔ. Ciɛ jɛ nɔ kuɛ na la thiecɛ. Aduɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu ci tuɔɔk ɛŋu la ŋa tuɔɔk kɛ nɔ nɔ kɛ jɛ mɔ. Ŋɛn yɔ anaŋ raŋ ɛ dhɔl a jiök ji̱n ɛ mɛ la ya tuɔɔk kɛ nɔ kɛ jɛ ŋi̱i̱cɛ ɛ. Guur ca liɛl mi ma näk ɛ cie nyɛ ŋut ɔ tɔɔr tɔ dhɔr mɔ mɛ la cual kɛ dhɔr ciɛ waŋ tiɛɛk ɛ bi̱i̱m. Ca näk ɛ kɛn ɛ. A jɛn kuaŋä la tuɔɔk ɛmɔ kä ɣöö bä ŋuk kulɛ lɛl. Kui̱ kua thɔl lɛl tek bä lɛ guic ɛ gat dee ŋuk kulɛ lɛl kä jɛn ɣöö mi kua luɛl ni muɔt gat bi guur biɛ wä cop. Okay, ɛ jɛ kua jɛn. A wa yɛ yu te wi̱i̱ dɛn ɛ dhol. Ɛŋu ɛ ɣöö ca ŋiɛc kɛ jɛ, ca ŋiɛc kɛ jɛ, ca ŋiɛc kɛ jɛ, ca piɛth wi̱i̱dɛ, ca piɛth wi̱i̱dɛ, ca piɛth wi̱i̱dɛ. Mi ɛ wa tam kɛ wi̱i̱dɛ nɛ kɛ ga̱r diaal nɛ bɛ. Cua kok ni jɛ buɔc cɔr. Gɔn nɔmɔ diɛw yɛn a 1960 something ni tɔ̱rɔ kiɛ late 50. Kä te diaal tɔ̱ kɛ wun wärä jiɛk la kuɔ̱ŋä dhol buɔc cɔr. La wian ni nɛ na thuk duëël ci dhɔr ŋa̱a̱n te nak a gua̱n a la ɣöö a wut dee na gua̱n bä yɛl a ŋot tëëk a wian pek a gaat kɛ ŋut. Wee. Kɛ jɛ guic a jɛn cɛ rɛ kɛ do̱ŋ man thieny mɛ. Do̱ŋ man thieny a te a pany gaat tɛɛc luɔny. Ca kɛk wi̱i̱diɛn a mandiɛn ya gua̱ndun näk a ciɛ lɛŋ. Nɛy ti la cɔal kɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. Cikɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ diaal bä kɛ ti di dee wä jiökkä. Ti la cɔal kɛ cieŋ ga̱a̱c bi kulɛ yieen ji̱ kɛ jɔk bul buɔ̱ŋ. Bi ben kɛ jɔk nyiee guɔ̱ɔ̱r kɛ jɔk. Kä mɛ la cɔal kɛ gur yiëk bi liɛl nyiman wä jek. Tëë kam gur yiëk kɛnɛ mɛ la cɔal kɛ thar waŋ kiɛn dɔk. A tämɛ dhɔl caŋ anɛ thar waŋ kiɛn dɔk. Caŋ anɛ thar waŋ kiɛn dɔk a duŋ wä laŋ amɛ bɛ liɛp ni piny man piny lac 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 kä nyan ni nyin yɔr nyi wuɔr ban jal pay dhuɔr. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p a lat kɛ thok na kɛ thok lɛ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔn waŋ amɛ inɔnɔ i̱ jiök anɛ gar gua̱a̱r ni man piny bi kulɛ tɛɛr i̱ ko̱r a kɔn ji̱. South Sudan People Defense Force kiɛ bi yiëëth ni ji̱n kɛ yuuth ciɛ lɛŋ. Kiɛ bi yiëëth ni ji̱n kɛ gaat tɛny luɔny. Tɛny luɔny ëë ci gua̱n, tɛny luɔny ëë ci näk. Ci gaat ka wuni. Jɛl kɛ kɛ pi̱i̱ kɛ yam ni rɛw kɛ ɣar pi̱i̱ yi̱th mi dee wäl diɔk kɛ dee wäl ŋuan dee wäl dhiec. Alo ɛ jiɛc amɛrɛ bä kɛ duac puɔ̱n man piny adia. Ɛ la wut dee dan nɛ mi wi̱i̱ rɔ di wä dhuny ɛ bi rɔ dhuny. Tete kɛ ɣar bɛ yin talga. Mi wi̱i̱ rɔɔk do wä dhänyä ya wä bäkɛ thuɔk thaar wä diaal ba thil dɔk. A wa dee da̱ŋ wäl ba dee da̱ŋ wäl dhil ba wä duac yi̱n man piny. Ti kɛ kɛ go̱o̱p la kɛ thok nath kuɔrɛ ma ni man piny ɣöö ci gaat tɛny lony. Ka rɛy wecɛ tämɛ ro̱l nuɔɔrä ka jɔk kiɛɛr. Ɛn jɔk kiɛɛr an a guic ɛmɔ. Ɛlɔ cikɛ ko̱r yɛn mat jɔk wur kɛ ma dɔŋ ca kuël kɛp ca yɛn ɛ lar ba ŋi̱ rɛɛdɛ nɛnɛ. Ca duerä mat jɔk duer kɛ ma dɔŋ ca kuël. Ɛlɔ ɛn ko̱r yɛn nɛ ɛn ko̱r lɔk ya pɛlɛ kɛn. I̱ wä ko̱r yɛn ŋa̱ gat tɛk lɔny ya bi mat jɔk ciɛ lɛŋ ya bi mat jɔk South Sudan People Defense Force. Kɛ go̱r yɛn kɛ man piny. Ku jälɛ kɛ duŋdiɛn mɛ jälɛ kɛ. Ci ri kɛ tɛ̈t ti näk ji̱ a yöt. Kä tɛ̈t tɔ̱ pa̱nykiɛn kɛ diec ni South Sudan People Defense Force. Gul kɛ jal kɛ plan kä ɣöö bikɛ nuɔ̱ɔ̱ri a yöt bi kɛn kɛ wä genocide. Bi kɛn kɛ wä genocide di kɛ ɣöö lar kɛn ɛ ci wut mi la cual kɛ ba kuac tut i̱ cɛ tɛ̈t kɔ cɛ kɛ genocide. Amɔ gul kɛ jal kɛ duŋ luaacdiɛn. A jɛn cäri kɛ duŋ man piny ɛmɛ nɛ mɛ pany. Lɔw rɔ di̱i̱t jiɛn kä buɔ̱ŋdi tëë ci gua̱ndiɛn näk ɛ kɛn i̱ thiath bi tuɔɔk ɛ ɣöö nɛnɛ bi nɛ yiëth kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp kuɛy lɔɔkä. Bakɔ ben go̱o̱r man piny kɛ kɛn dɛy ti̱ti̱ thil ram mi dɔ̱diɛn go̱o̱r nɛ gɔl. Luni ɣöö dämɛn cikɛ ko̱r yɛn mat jɔɔk kuura. Kɔn ti la cual kɛ youth ciɛ laŋ kɔn ti la cual kɛ South Sudan People Defense Force. Ala ko̱r diɔk ma dɔn nɔ ma cikɛ bi tolerate. Tikɛ kɛn go̱o̱r bi la kɛ thoŋ na. Kɛ thok nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Tëëkɛ gat mi ci ma thiec gɔ̱a̱raar gat ɛmɛ cɔalɛ Nyarɔk Kɛl Gatwec. Nyarɔk Kɛl Gatwec ma lɛ nyia. Nyarɔk Kɛl Gatwec gurä ci lɔcdä tɛɛth. Kä lɔcdä mɛn tɛth kɛ jɛ nyam mi gua̱a̱. Ɛ ma thiec jɛn solid ɛn ci jakä raar. Min ci categorize kɛ wecdɛ. Ɛn ɣöö wa̱a̱ lɛ wut ɛ tekɛ puɔ̱th mi kui̱c ɛ gua̱a̱ bëë thi̱n ɔ. Ɛŋu lɛ wut ɛ tekɛ puɔth kɛ jɛ mɛ bɛ puɔth ɛmɛ jek thaar, bɛ puɔth ɛmɛ jek muɔlkä, bɛ puɔth ɛmɛ jek tharkɛ, bɛ puɔth ɛmɛ jek ruun. Ɛŋu? You ask that question nyam ɛ gɔaa. And then curi ɛ answer. Ɛn wut mi la puɔth ɛ jek ni ciaŋ wut ɛmɔ kuɛ tɛk kɛɛr kɛ gaatkɛ. Diɛɛrɛ kɛ gɔlɛ. Diɛɛrɛ kɛ nyin tiɛɛnikɛ tin cɛ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. According to your message. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ kɛn wä kɔn wä lɛ go̱r den banɛ educate kɛ kɛ. Min da̱a̱n ɛ ŋäc ji̱ i̱ deri na educate kɛ jɛ kɛ ɣöö education ruanyni, elaborating ruanyni thilɛ kɛ kä society Nuɔrä. Kɛ ɣöö Nuɔrä nɛy ti ruac kɛ di̱t. Ca ŋa̱n mi tekɛ 40 bä piny ca nhɔk bɛ wä riet rɛy nath. I don't know why jɛ kɛn ɛ thi̱n ɔ. Ɛ mi ci dee wee ruac ji̱ i̱ a deri tekɛ strength ɛn ɔ riet to go. Wa dhol mɛ gan ŋa̱n ŋa̱n wa wee rɔɔdɛ. Ba deri duec kɛ taŋ ji̱ 40 years old. Min ci Nuɔrä bi lany kul kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ kuay lɛ lar cäŋ ɛ dan mëë lɛpɛ naath international radio 15 years ago. Nyam mi gua almost 16 years ago. Cɛ lar ɛn ɛn kuɔt. Ɛ yɛ raan kä kɔn diaal. Mi bi yɛ ma thiec du ci bi lɛ mi kam ni jɛ bɛ rɔɔn bɛ wä deliver dɔ̱ŋ cia bi wä deliver. Kɛ mɛn da̱a̱n ɛ deri ɛ lat kɛ jɛ kɛ go̱o̱r ɛ go̱o̱r jɛ kɛ jɛ. Ɛ yɛ raan ɛ rɔɔdɛ moc jɛ kɛ pec. Bɛ tin lan bi jɛ derɛ na educate kɛ kɛ. Bɛ kɛ wä lat ɛ la jɛn. Lem ni canɛ wä kä social media kɛ wä social media. Ci wä bi naar ɔ ben kueth thi̱n. Ci wä bi naar ɔ ben yar thi̱n. Mi ci generation puɔc ɔ kulɛ yar ɛn tämɛ. Ci kɛnɛ wä yar mɛnɛ TikTok kä ca Facebook yar ɛ kɛn. Ci wä nɔ ɛ wä bi communication ba very easy. Cäŋ ɛ duɔl mi dɔ̱ŋ dee dol. Ci nɛy ti tekä Larɛ cikɛ dee cop kä America. Kä ci ji̱ America cikɛ dee cop kä Larɛ kiɛ Bentiu. Bi na cop kä social media. Ba ruac dämändan kɛɛliw ba ruac dämän mɔ ba liŋ. Bi raan ŋɔ tëë mi tɔt mi kääpä. Kä bi wuthil mi kääpi. This is what I mean last time. Bi wä canɛ social media lɛp kɛ wä social media mɛ lɛp jɛ liŋ li̱thɛ. Lɛp jɛ kɛ wä bi communication ba very close. Ba min ci dee liŋ kɛ kɔr run di kɛ kɔr run da̱ŋ wäl. Bi liŋ instantly. Ɛn ɣöö ciɛ latdɛ puc kɛ thok di ɣöö nɛnɛ ɛn wut mi jek puɔth ni ciaŋ. La latdɛ jeki kɛ lat la nɔma jeki kɛ lat. Bi wä kä rɛy ri gä inɔ. Ɛn nɔmɔ a blessing ɛn tɛth kɛ lɔc gan ku. Bi wä ku tɛ kɛɛr kɛ gɔl. Ci riet ɛmɔ ci jɛ lat nyaa. Ɛ riet mi gɔaa loŋ nyam mi gɔaa. Kɛ kɛn ti go̱r kɔn kɛ banɛ liŋ. Society duŋ Nuɔrä mɛn yɛrɛ mɛn yɛrɛ thilɛ thilɛ jɛ ci kɛn a ruac kärɔ. Thilɛ education mi te thi̱n. Kua lat ni ɣöö ciɛ nya ben lɛ wanɛ ɣöö nä gar. Bi ciɛ yɔl lar ɣöö gar ciɛ kuek ŋut te liɛl liɛl ɣöö gar. Ɛ thäm bi ciɛ thiap ɣöö gar kä ti lac lac ciɛ waŋ mi liɛl liɛl kɛn ni gar. Ɛ jɛn muaŋ kɛn ni jɛ mɔ, ɛ jɛn muaŋ kɛn ni jɛ mɔ, ɛ jɛn muaŋ kɛn ni jɛ mɔ. Thilɛ solid idea ti ce̱tkɛ ti lat kɔn kɛ ti ti lat kɛ kä society Nuɔrä. Ci wä Nuɔrä ruac päl piny cä jɛ nhɔk. Mi ca lät kä mi jiääk bɛ go̱r wä bɛ mi jiääk bɛ jɛ lat. Education ɛmɛ ɛ jɛn ɛ go̱r kɔn banɛ rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ kɛ ɣöö bi raan ɛ go̱r bi raan mi bumbum mi kɛp dee mɛ dɛŋ mɛ bɛ li̱wɔ. Bɛ liŋ kä kɔn kɔn ɛ di ji̱ ben kä social media. But ka bä bɛ liŋ ni ɣöö nɛnɛ i̱ nyɛ luaak mëë wa ca ji̱ lom ɛ cuɔɔl. Cuɔl mëë wa ci nyɛ luaak lom ca ŋä dhɔm ci go̱o̱rä mac ci nɛmɛ tɛkdi ɛ liɛl tok ci mi bumbum mi cɛ lɛ liŋ ɛ gua̱a̱th ɛ. Mi te liŋ kɛ social media mɔ nyaadä. Mi bumbum mi kanɛ mi liŋ tit ko ɛn mi la cual kɛ the private bedroom ɛnan. I̱ ba kä bi lat ɣöö ilɛ cɔw di jia̱ lom ɛ di. Hä? Cɔw du tëëkɛ cul mi di̱i̱t kiɛ thilɛ cul mi di̱i̱t. Kɛ kɛ lat kɛ tɔ a dholi ti tiɛn ni ti nɛy kɛ dap ti. Kɛ kɛn ni go̱r social media kɛ. No. No. Why? Because thilɛ education mi gua̱a̱ mi ci na rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ thilɛ ruac. Ko ruac mɛ gui yɛn America kuɛ proceed bɛ gɔaa kɛ jɛ ɛŋu. Ji̱n mi ti kä high school kiɛ ti kä middle school. Ŋi̱eec kɛ na kɛ speech. Ŋi̱eec kɛ na kɛ ruac. Kiɛ jɛn ɛmɔ diri cuɔ̱ŋ di nhiam nath. Diri essay gɔ̱r di te diaal tɔ mi ci wä kä high school. Ɛn ŋa mi ci wä kä high school bia ŋa̱c. A wä tëëkɛ essay ni la gua̱r kɛ speech. Cɛ jɛn ɛmɔ bi gaat bikɛ learn through education mɛni mɔ bi raan wä kuäärɔ. Bɛ ti gɔw bɛ kä wä lat ɛŋu ɛ education ɛ ca ŋiɛc jɛ. Ɛ homework ni diaal tëë kɔn tëë la lätdi. Kɛ ɣöö ɛn ɛ gat mi ci homework ɛ lät. Thilɛ speech mi derɛ wä lɛl nhiam student ni ti cuɔp kɛ 16 kiɛ cuɔp kɛ 17. Thilɛ cɛ dee lat kɛ ɣöö cɛ homework lät. Derɛ wä luäŋ ɣöö bɛ speech bɛ wä gɔ̱r ya bɛ teacher jiök i̱ bɛ nhiam. No. Kɔn ruacnɛ. Canɛ society duŋ Nuäärä canɛ jɛ educate. Whether they like it or not, bi ti liɛŋ bikɛ liɛŋ. Kɛ ɣöö society dan mɛn jiäk kɛ jɛ. Ɛ nhɔk ɔ ni ko̱r. Ɛ thil kɛ ɣöö thilɛ education bi naar ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Plus the absence of education ɛ la na lar. Cäŋ ni mɛ ka̱n gɔ̱a̱r ɛ län turuk mi di̱i̱t kɛ gɔ̱a̱r. Ɛ thilɛ PhD. Mɛn tɔt cä gɔ̱r mɛ ŋuɔ̱t kä high school. Liɛŋä jɛ. College jɛ bɛ tɔt ɛ cä ben wä thi̱n. Liɛŋä jɛ. Ɛ cäŋ bɛ te ti bɛ ɣän ka guɛc through gɔ̱r kä ŋa̱t. Gɔ̱r ram mi di̱i̱t mi bëër ɛ cäŋ mi cia ruac kɛ thok li̱th ni wän. Mi lon wä baŋä consider wä thok li̱th ciɛ wä da. Ŋa̱c jɛ ni jɛ. Even though cä wä kä high school, even though cä college cä ja attend. Ŋotdɛ. Ɛn language barrier dan ti dɛ cä thɛrɛ kɛ nyɛr puɔ̱t ma kuɛ. And we're putting the line, putting the word together. The grammar word and dan pronoun kɛ noun, all kind of shit like that. Ca kɛ liɛŋ kɛ tak. Kɛ wä ciɛ thokdun. Kɛ wä duŋ a thokdun. Ciɛ ma kɛn kɔn thok na gɔrɔ ciɛ yɛ la riɛk nɛ mɛ. Thok na thok kula yɛ kɔn kɛn kɔn a gɔr. Kɛ wä ni ɛn tamɛ dan ɛ dee na rɔ kula ben ŋiɛ rɛɛk ci ko̱r cu tuɔɔk. Ci thok na cu thil gua̱a̱ ŋiɛ kɛ yɛ te na wurä, te na wurä. A wä la di ɛ nyam ɛ gɔaa wä nɛnɛ wun mi tekɛ blessing. Wä tekɛ kɛɛr kɛ gɔl ɛ riɛt mi gɔaa. Bɛ ben buth kä Naath International Radio America. A puc nyaadä. Thilɛ wun mi la ti gɔw a jek a ba pak, thilɛ background duɔrä mi no̱o̱ŋ nɛmɛ. Thilɛ ciek mi la ti gɔw a jek mi bɛ thil background mi jek cɛ jek ni kä baaŋ. Something she done, something he did in the past. No̱o̱ŋ a jɛ nɛmɛ. Ciɛ lɛl nyɔk a lar ba wä nɛnɛ ɛn ni ciek kɛ wä ba ji̱ cɔl i̱ ji̱n ciek mi gɔaa. A wä ti kɛ respect kɛ cɔwdu. Yes. Ni nɛmɛ kä ruaadɛ. Duer kɛ jɛ. Ɛ nɛy diaal. Mɛn go̱o̱r wutdɛ nyarɔk. Mɛn go̱o̱r wutdɛ nyam mi gɔaa kä ciek. Ɛ respect. Ɛ yäŋ lɛl ala wä luɔm raar, yäŋ lɛl ala wä luɔm raar. Tɔ wɛ luɔm raar tɔ. Ŋäcni jɛ wu cikɛ mɛn kɛ. Ŋäc jɛ ciekdɛ mɛn ciekdɛ. Mɛn kucɛ respect yɛ ŋa. Kɛ wä wut ca luɔm kɛ control bɛ pak cɛ luɔm. Thilɛ yɛ. Thilɛ yɛ nyarɔk. Kä tämɛ ci kɔn kɛ nhɔk kɛ röl ti kɔn thi̱n ti. Kä wut puɔ̱nydɛ cualɛ ti nyin ŋuan. Wut cualɛ ti nyin ŋuan cɛ kɛ mɛ ca lar cɛytan ti wut, ci cɛytan wä cualɛ ti ca thiec ci cɔl ciötdi. Cɛ la jiɔ cualɛ ti nyin ŋuan. Ji̱n mi go̱o̱ri jiɛ puc iwä nɛnɛ bi dɔŋ kɛɛl yɛn nɛ bo̱th bol gua̱ndɔɔŋ. A bia dɔŋ kɛɛl. Give me respect as a household. Give me respect as your husband. I will give you respect too. Ɛn mɛ go̱o̱ri mɛ ba ka̱m ji̱. Mɛn go̱o̱ri wut dɛ kä ciek ɛ respect. Ciɛ lat ɛ go̱o̱r ɣöö ɛn ciek mi luth thɔwdɛ ɛ jɛn ba wä cɔr raar. I̱ ciek mi gɔaa. Ba ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä cɔal kɛ jɛ ŋakä ca puɔt ɛ ciek. Mi ciɛ jiäk ɛ ɣöö bia ti gɔw la̱t yɛn ɛ ciekdu kä society duŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw ɛ kuɛ ka̱n ni kä la̱r ɛ wäni kä a dɔk ɛ bar. Rolan. Gua̱a̱th in dua̱ckɛ mɛn ce̱tkɛ mäli. Gua̱a̱th in dua̱ckɛ ciek ce̱tkɛ yaŋ mi ci kak cam. Gua̱a̱th in dua̱ckɛ ciek ce̱tkɛ jiök. A wut nuäärä. Kä dee kɛn a thɛk a wun ɛnɛ dee kɛ tekɛ puɔ̱th kä society diɛn kɛ nuääri. Your partner. Kɛ ɣöö mɛn ti ŋuan ca kɛ näk kɛ dɔ̱c a wun nuääri. Kä dee kɔn a thɛk a wun ɛnɛ dee ɣɔw tekɛ bless kä society duŋ nuäärä. Absolutely not. No. Bɛri ciekdu kɛ mac. Yɔɔdu ciekdu kɛ kɔaay. Ɛ lo̱ la jaak bi ji̱ ciek cirɛ mi ci puɔ̱nydɛ bec kä jɛ nɔn ɛ your partner. Tëëkɛ ciek mi däk ji̱ gaat mi deri rɔ yuth deri ɛ duec ce̱tkɛ gat mi duŋ tit. Lätdɛ nɛy ti cua cual kɛ nuääri. Ruacɛ mɛ kɛɛliw ɛ jɛn thɔɔl ti diaal ɔ. Ci dhɔru dee mi cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö duäc ciekdɛ. Never. Ci gaat kɛ dee mi gɔw kɛ ɣöö la ka duäc ni ciaŋ. Never. Gat diɛ duäc once in a while. Ka̱n duäc ɛmɔ bɛ ŋa̱cni kɛ kɛɛl ɣöö mi wanɛ mɔ nyɔk ci gua̱a̱r bi nhɔk. Min la cual kɛ ruac ɛ jɛn thuk ti diaal ɔ. A wä ba ciek cɔl i̱ ciek mi gɔaa. Na dee ciɛ lat ni kɛ lɔcdu kɛɛliw. Ɛ wä luth cɔwdu. You are the beautiful young woman, Nyarok. You are the beautiful Young women nyarɔ kɛl, gat wec. Ruac ɛmɛ mi ciɛ lat kä ŋot i̱ ka̱n ɛn ɛ kuɛn kiɛ ca ji̱ kuɛn. Kä ba ji̱ kuɛn. Kä mi ca ji̱ kuɛn. Yes. Bia dɔŋ kɛl yɛn jɔwdu kɛ ji̱ ruac ɛmɔ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn i̱ go̱r kɔn. Ci nuäärä ŋot ɛ kua jɛ ignore dämɛ ro̱l nuäärä. Okay. Kuɛn kɛ ni kɛ ca̱a̱r, kuɛn kɛ ni kɛ ca̱a̱r ɛ kɛn cuäär diaal ɛ kɔn. Kuɛn i̱ ciek thilɛ mi bɛ bi cam. Kuɛn i̱ ciek thilɛ bi mi bi la puɔ̱nydɛ. Kuɛn i̱ ciek bi da̱m ni jɛ gaat. Thil i̱ budget. Wɛr ni wäl deri mɛn i̱ cuɔp kɛ ŋuan kiɛ bäkɛl deri kɛ kuɛn. Ɛŋu kuɛn i̱ kä mɔ. Kä thilɛ ci budget. Mi bi rɔm kɛ. Kɛ ɣöö mɛn go̱o̱r ciek a dhɔrɛ. A dhɔrɛ tekɛ kuɛn. Gaat kɛ tɔ̱tɔ̱ in ciek mi wä buɔth kɛ wä näk. Thilɛ ciek mi nhɔk jɛ dee li̱em wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ jɛ. Kä tëëkɛ cɔw mi la kɛn a tɔ̱ɔ̱c kɛ rɛy köli thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Ci mɛn a nhɔk ɣöö dee kɛ wä li̱em thilɛ jɛ. Mi ci ciek nɛn cɛ wä li̱em ciek ɛmɔ cikɛ ŋot kɛl kɛn cɔwdɛ. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ wäät ɛn kulɛ lar mi naan wä nɛ ɛn ni wut mi ku tekɛɛr kɛ gaatkɛ. Wut ɛmɔ bi blessing dɛ bi te thi̱n forever. Kä Gambɛl ɛmɔ guic mɔ rɛk mɔ yualɛ Gambɛl ɛmɔ but mɛn kɛ lia̱a̱ ni ciaŋ kɛ nyääk. Kä mɛ no̱o̱ŋ nyääk kɛ di̱t ɛmɔ ŋu a wä thilɛ mi cam kɛ. Thilɛ mi cam kɛ. Kä liɛt tök cɛ kä kuɛn ca̱r kɛ na, ɛ kä kuɛn ca̱r kɛ na kä thilɛ budget. Kɛn i̱ stupidity kä Nuer society kä yɛn ɛn. I̱ yɔm i̱ ciek wul wee thiec i̱ an duɔ̱ɔ̱r cieŋ maar cieŋ thilɛ mi cam gaat. Ɛ yɛn dee yio̱w yio̱w ni kä mëë kɔn lɛl i̱ mɔr a kuɛn. Aa? Ciek kuɛn mëë dan ɣöö bi te ti bi jek. Dee ciek nyɔk a jiök nɛnɛ ɛ yɛn kɔ yio̱w lɛ jiök ni kä. Kä ba la but rɛɛk bi ben ɛ ci yɔ̱ŋ. Bi ben ɛ ci riaŋ. Kä ti ci kulɛ dap ti. Kɛn amandiɛn kɛɛl ɛŋu ba cam ɛ kɛn? Where do you get that money from? Kɛ wi̱i̱ maath rɛɛk tɔ̱ kä Gambɛl. Aa? Kä wi̱i̱ nyatädiɛn nyɔk ɛmɔ lom iɛ. Kä dhiec ɛ cäŋ. Bi thilɛ mi cam kɛn. Society nɔmɔ dee riɛk guic nyaatdä nyaarɔk dee kuoth ɛ puth. No. Bi ŋɛɛni ji̱n kɛ ciek bi ciek pat bi lɛc kɛ dee ka̱m raar. Bi guäth ga̱c duäc yɛ. Dee yio̱w ji̱ ŋi̱kä. Duäc ji̱ human mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Dhɔr ɛmɔ thilɛ bi läth. Dhɔr ɛmɔ thilɛ bi läth. So ɛ ɣän ni thank you very much. Ruacnɛ kɔn ɛ diaal tin go̱o̱r kɛ wä banɛ society duŋ Nuäärä banɛ jɛ educate. Ruacnɛ kä social media. The platform social media ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛ kɔn ci wä lan ni ɣöö luɔ̱mɛ la luɔ̱mɛ ciekdu kiɛ luɔ̱mɛ la luɔ̱mɛ cɔwdu. Okay? Kiɛ pɛnyɛ la pɛnyɛ liɛlu kiɛ ŋumɛ la tekɛ ŋu ti latkɛ a fourth generation. Mi cä liŋ nyaatdä duŋ ci ben a kɔrɔɔp kɛ jɛ. Bi ri di wä pɛl social media. Kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. Aa? Mi la cual kɛ private. Wä gaat ti ci nɛy kɛ dap ti wä kɛn kɛ lat kä TikTok. Ala wä thilɛ kɛ luɔt kä kɛ. Ni ɛ liŋ li̱th ɛn kun technology lɛ invention. Mɛ kui̱ event. Cä kɛ lat kä social media kɛ private. A jɛn ɛ kul a guic i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ mi ti kɛ juey a kamdu yɛn a doctor. Okay? Ɛn bi luɔc kɛ ji̱ thok bä ram in daan ɛn luɔc thok. Ba yio̱w ti̱ti̱ kɛ confidentiality. Any violation mi bi lɛl kɛ luɔc thok bi mɛmɛ bi wä la raar. Ba lɛl ni mor yɛn kä ba lɛl ni mor. Ba jɛ fire. Rolling a liɛth. Okay? Rolling a liɛth. Duel walɛ ni ji̱n yɛn a doctor yɛn da̱rɛ wä. Mi ci violation ɛmɛ lat ɛ ci privacy ci kä wä la raar. Tëëkɛ page mi pɛny lɛ rola. But wä Nuääri kɛ lat kä social media guaar in tiɛn ti kɔn kɛn ni boyfriend ni kiɛn. Wä kɛn kɛ lat kä social media. Aa? Ta̱a̱ thar mi jiök, ta̱a̱ thar mi lual, ta̱a̱ thar mi yan, cua pinyɛ, ci ŋu te di̱t, liɛl lɛ liɛl kul, liɛl lɛ liɛl ɣööŋ, liɛl man, liɛl gua̱n. Wa! What is this? Well, and thank you very much. Gat mi la cual kɛ Nyarɔk Kɛl, gat wec ɛ Matthew mi gɔaa. Ɛ ɣän ni can rɔɔdan educate. Kɛn cia liŋ ɔ kä Nyarɔk kä bɛ nyɔk mɛ bɛɛrɛ jɛ kuac ɛ ben buth ɛ ɣöö. Ɛ yiëë wut mi jek puɔth ni ciaŋ. Jek ɛ lat, jek ɛ yio̱w baaŋ ala ga̱a̱cɛ. Tëëkɛ mi ci lat. You are taking care of gɔlu. Rɔm mi gaat pukɛ ciekdu. Puɔ̱ny nɛmɔ kä rɔaadɛ bi Kuoth ɛ puɔth kɛ jɛ. Ɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r bi jaa jäki. Kɛ ɣöö ji̱n Wi̱i̱ jɛ car dɔɔr. Nɛmɛ rɛc ɛmɛ a cɛn cam. Rɛc ɛmɛ a cɛn cam bi gaat kä jɛ wä cam. Bi rɔ pal bä. Ciök dɛɛl a cian ni ɣä a naŋ a cieŋ bi man nyiin yɛl a wä cam kɛn a gaat. Alo cäri kɛ kɛ. Cäri kɛ kɛ. Cäri kɛ gɔl. Yes. Ɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r bi jaa jiäk yɛ nyuɔ̱r. A jɛn cia liŋ ɣöö yɛn wuni diaal kɔn wuni diaal tin te kɛ gɔal. Kɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydä ɛ ɣän father of seven children. Three boy and four girl. A husband of two wife. I lost one. I have one right now. Am I gonna go married again? Absolutely no. Why cɛn bä married again? Cɛn dee lɛ kuɛn kɛ age ta̱a̱ thi̱n ti ɛ nyɔk. Gaat ti ti ci nɛy kɛ dap ti kɔn ɛ marom kɛnɛ gaat ti ti tekɛ ciek dɔ̱mɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ. That's enough. Bä rɔm ni kɛ mi wä Kuoth kɛ wä palä bi nɛy rɔm ni kɛ. Ɛ mi go̱o̱ri ɣöö dee ciek dap gat kä mi tëë cieŋ kɛ ɣä mɔ dee lɛ nyɔk bä lɛ wä kuɛn ɛ nyɔk. Ciɛ ta̱a̱m kɛ wä bä kuɛn ɛ nyɔk. I will be 57 years old. Kɛ April 4th of 1969. Okay? Bi ɣän ɛ 67, I mean, bi ɣän ɛ 57. In age ta̱a̱ thi̱n di bä lɛ wi̱i̱ni ɣöö dee lɛ kuɛn. Kä ŋuɔ̱t ɛ ta̱a̱ kɛ gaat ti ciek ɛ la̱th cal kä ɣän dämɛ. Bɛ kulɛ te ɛ ruɔ̱n kɛ nuth. La̱th cal kä ɛ kɔn ɛ man di̱t. Tëëkɛ ruɔ̱n kɛ nuth. Gat jɛ kɔn 16 kä pay dhieec 2025. Huh? 2025. Therefore, what is this? I mean, 24 deal, yeah. Yeah, 2024, yeah. Kuɛn tekɛ one year, yeah, kuɛ kä 2 years, ɛn ɛmɛ. Yeah, 2024. Okay, May 16. So, kä ti tiɛni ti ti. Bikɛ lɛ piith, bikɛ lɛ wäni kä 18. Bi run kä te wun ɛn diɛth ni guamɔ. Run kä bikɛ te ni guamɔ. Mi ka li̱w. Nyarɔk. Bi run kä te ni kɛ a la̱th cal ɛmɛ. Ma bɛ ku piith ɔn tämɛ, a bɛ ku piith. Kä ɣän nɛ bi ɣän ɛ 57. Kɛ jɛn pay ŋuan ɛ bi ɛ. Mi kuacɛ lɛ wä piith ɛn jaathin, ɛ bɛ piith, ɛ bɛ Kuoth ɛ pal ɛ bɛ piith. Mi cɛ kulɛ wä cop ɛ la run wäl bä däk, bɛ kulɛ wä graduate kä high school, bä te run diɛn nyia. Ci ɣän bia ɣet ti, mi ka li̱w. Dee ɣän ɛ ɣet ti. Nyarɔk. Kä dee lɛ wi̱c i̱ bä lɛ wä nyuur, i̱ bä, i̱ nyakä kuɛn dɔ̱diɛn. For what? Huh? For what? Bä nyi jɔɔny ɛ ti ji̱ duɔth i̱ a ka̱n ni collapse. Kɛ ɣöö kɛ run ti ɣet ti kɛ lat ala nɛy ɛ but thi̱n i̱ ciaŋ ni naath thi̱n, but naath thi̱n, thilɛ kɔ mual, thilɛ kɔ jiök. Mi wi̱i̱ cop kä ɣet ti ɛ ken rɔ niɛt kɛ taŋ. Kä bi jal kɛ wheelchair kɔkɔ. Bi rɔ niɛt kɛ taŋ or wheelchair. Ni ɛ ɣet ti bi ji̱ tha̱a̱ŋ naath ɛ cop ɛ wä kä wheelchair ɛ ɣä thiek kɛ ɣet ti. Huh? Cɛn dee lɛ kuɛn this time. There is no way kɛ ɣöö dee lɛ kuɛn. No. I get enough. Bä kɔn pith nikɛ. Mi wa wä ŋot tekä. Bä kɛ pith a bikɛ wä rɛy nak. Mi wa wä ŋot tekä. Kɛn cɛ ŋɔ ŋok ɛn däär ɛmɔ ŋot ɛbɔ. Ba kɛ la lɔ cuɔt a dhɔl kɛ wä ci dhɔl ɛ wuni. Ɛ ɣän grandfather of two. Grandfather of two children. Where in the world dee lɛ go̱r dee lɛ wä kuɛn wa nyɛ döödä wa jɛ kuɛn. Are you kidding me? Bä cu li̱w muɔlɛ kɛ nɛ muɔlɛ ma tɔt kala bä gat nyal a duŋ ti̱i̱t ɛmɔ bä ba̱ny rɛɛt. Cä pal ɣöö ca kuɛn ri̱c nikɛ i̱ wa jɛ kuɛn. Okay. Bä cu li̱w ɛ kän gat ɛ cop wä ɣet ti̱i̱t. Kä puɔ̱nyɛ bä kän ni cop wä 40 until the tɔt ɛ jɛ kuɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ la carkɛ. A society mi ŋäc ŋɔak. A ɣän ni thank you very much. Mɛn cakɛ bä kuɛn carkɛ thilɛ mi ruam kɛ kɛ wun mi ci gɔl rɔm. Ɛ liɛl tiok. A ɣän ci bä rɔm bä. Kä Naath International Radio America here in USA. Cuarɛ jɛ pär wei. See you kɛ dhiec ɛnɛ. Thank you for watching Naath International Radio fan, audience and supporter. Agani happy diɔlä ni gari and thank you for watching.